台語文化小詞典 ga, yani ta Taywan qani ga, yo nqu gaga mlata qani ga, ni bale phmut, situ bale qu gaga nya. Nanu miyah nqu, ni ta musa i mlata qani si tlama tksya kmayan cama nanu qu galun maku. Yana sa qu i mtksya kan inungan ga, melaq qu gaga nqu psaniq utux la, sa nha. Nanu miyah nqu i kwayan ga, mrhu ga, wani skbalay gaga, nqu i ta yo nqu musa mlata Taywan qani. Mucima, zik nqu musa mlata qani ga, wah lama pbiru lalu ha. Nanu qu i pruwan ga, nanu i ktwa qu galun su, nanu qu galun su, lman miru, yan na sa qu gaga. Na, yan na sa qincogan knita nqu bnkis lga, ita Taywan ga, sa mcima ni bale psaniq, ni bale baqi mnglung yan na sa qu gaga ya la, nanu tayta qincogan nqu bnkis. Kwayan wata i ktan Singbung yan Taywan Truku qani, kbalay squ smis gaga, s'agan hay gaga musa sinsay squ mrhu, musa squ i mlata. Ana ga inltan hay qsinu qani ga ini akay bniru nha, sknbang nqu i kshat ru sa smatu squ hoing, mhmut qu i Truku musa i hmtuy. Yo nqu i gaga mrhu misu qani, musa ta i mlata ga, siga musa sinsay ru, sbiru mucima ktwa qu i qsinu galun, nanu qu qsinu musa i galun. Nanu yo qani knita nqu bnkis ga, ni balay psaniq squ utux, inu ana qutux yan qani gaga nqu mlata la. Cwa qutux yo qani hiya ga, ungat qyan qani qu gaga nqu mhuray la hiya. Am sa qnyatan, qsinu qani ga bale si cu qyatan ra. Cu su qyatan, cu su syun ribu, cu mlata qnahay ga, kiya sa qthoyay su kmal cima, ngway yasa qu say mkmagal. Ungat lama su mcikay kmayal ga, psaniq utux hiya la. Am sa musa rgyax qani ga, ini baqi ru. Nanu qu skbalay na gaga qani ga, bam sa tasaw ni yo qani ga. Ngway tamiq utux, mucu qtayal, ktwa musa sbiq utux ka ga. Ini ta baqi ita squliq hiya. Anu ungat qbaqan cima yasa qa bota, yasa qa galaw, lmon smpu qra qani la. Ni su psaniq utux yo qani la. Nanu sa qu nanu musa gu ga, ana qora qu laqi ru ini ga kneril gu ga, ungat qu kmayan qani qyo. Nanu sa qu musa gu ga si qora mabu bwak ru, nu maras qu cimu ga, nu musa nu, anu i wal rgyax qu mlikuy kneril qani gu ga, ini hmut kmaya la, ini hmut kmaya nu musa qani lu ga nanu i Amsa malup ni maki qyunam qu qsinu qani ru. Musa ktwa galun ta ini ta baqi ru. Ini ga ktwa qu musa spkita nqu utux, ini ga musa ta musa msbu uyi ga, ini ga musa malup uyi ga. Nanu raran mhu raran musa msbu singay qsinu qani ga. Pagagay ni saying hi ru, si kahway musa ru, nanu ma si ktamiyan mtbalung qu byok ga, si byok de ga sina wagi hawpa ru, pang bun ha, nu qani ga ay, way utux misi ru. Nanu sa qu, hata baqum cima mpira galun ni lpi, qani ga utux ni smpung qani ya. Ngat qbaqan qu, misi mngway pira galun qani ga, ni squlan inungan utux, qani ga, psaniq utux qani ya. Prhu qani ga, bame nini baqi qu gaga nqu ita ktayal ka malup qani ga. Nana qu gaga tayal le, niya matu qu sinu qani ga, bniq na utux mciru. Ana ru matu bniq na utux lga bun ha. Bam sa qani ya tpilawa uyir, ru, nana sa qu sinu qani ga, ini mut matu ya, na siga bniq na utux ga na, muwas qu beh qani, muwas ptkita qani ga, ay, bniq na utux mciq ra la, nanu bun ha ru. Sraran musa i mlata qutux sinlitan qani heya ga, mhan anu knita nqu i bnkis. Nyuxi musa i rgyax, ini ana musa qmalup uyi, ana musa tmrusa uyi ga, nanu qu qs'un hay kbalay gu ga, nanu qu yo ka qutux gaga qani ga, ini ga nyu s'aki nqu yo nqu laqi ga. Ay tabaqun qu inungan nqu laqi wa mknuqu. Ini ga kiya qu yo nqu cinqlangan ka kiya qping kyalan haru Wali msyayu ga, uway ni tbalay qyowa qani ga, nyan qani kwara qyowa qani ga, nyan qani qu baha musa musa gyax ga, ini biqin qu utux. Baha musa qani ga, nyux maras qu minuraw nqu inungan ni mu ini si smiq kwara qu yow ka ni mubu qu tu gaga qani. Nya cuk mnkis qani mosa rgyax uyi ga, na tetun ha maqut kwara sanci ma yow qani. Miyah sun qu ini ga kya qu pnkyalan qu ga qu ini cinqlangan qani ru, wali kaya ru wa msyayu ini wali msisi qilis qani ga. Ini msi nanu usu nu inungan ga. Baqun na yow qani uyi ga nanu musa qu bnkis ru nanu splawa nu qsaying ka minsyayu qani. Gaga ni qu ita qu tu gluw qani. Ita mosa rgyax qani ga, nanu si ga blequn ta kbalay qu yow ga, ini hyuci qu snbwan ta bwax. Muci qu bnkis naru aki simlaq mkaya ru, nanu musa ta qani ga, nanu aki hmway qu utux, muci qu bnkis qani nanu klayun nu qyowa qani ru, nanu psblayun nu sanci ma yow qani. Nanu psblayun nu qyowa qani luwi, nanu ungat qyowa ka qutux gaga qani ga, sken muraran ci ma yow qnuxan pyatu ka, mtasaw ru uyi ga, musa rgyax uyi ga, nanu biqan ta nu utux. Baha musa qsinu qani uyi ga, musa ga, nanu qu nungan ta magal ga wa, hway utux, miq utux, muci qu nanu qu tayal qani. Nanu cuk ini na bi hmciba lequn ha smsum qyow ru, nanu blaqu ra qu yow ga, nanu thoyay musa cuk rgyax, maki qu gaga na mhura qani. Balay uzi, kana ini kpyut qu qsinu balay gaga qu mrhu. Ana gayat hbaqun, maki squ Taywan yway qqahuy rgyax qani hiya ga, mpanga squ qsinu qani ga ktwa balay spanga, yat nha i baqun. Qani ga musa ta lungun uyi qani ga. Nanu musa ta rgyax qani ini ga ciwal hi musa ga ktwa balay spanga ra. Nanu mu, miyah sun na bizyaq mu su qutux hopa ni, kuxul msyaw ncin tnaq lru. Musa san kya mnglung yow qani. Ktwa qu hi musa ga, musa tnaq spanga ga. Musa spngun kya ktwa qu kpiyung ya. Yat bahun kbalay mlhung cu, yasa bu, yasa bu. Qani ga psaniq balay, psaniq utux qani ya, yow qani. Skbalay gaga qani ga balay mlahang squ rhyan. Ana ga ita i Taywan pila seng kawas qani yow nqu i mlata qani ga, yat skahun squ i ziray nqu misu qani msa i mita, ni ga tbah kbalay squ gaga. Ana ga knita nqu bnkis, ungat qyow nqu mbazi qani lga, nanu i gaga ltan nqu ita i Taywan qani ga balay nya yat hbagun mita nqu i mrhu.